Wel, helo, ffodech chi heddiw a chroeso i ddiwrnod ola. Trist iawn, 4 diwrnod y gystadlu ym Pencampwriaethau Cneifio a Thrin Gwlân y Byd allan yn Masterton, Seland Newydd. Wel, dos di nôl eto heddiw. Dos di nôl eto heddiw. Lle mae dy blazer, di te? Eto na neb yn byd o thai am blazer. Lle ges ti honno, de? Mewn siop blazers. Ydy bod yn dipyn o Pencampwriaeth, wel? Yndi wir, ti'n bod, di o ddim ar ben eto, mae gen ni dipyn o bethau edrych ymlaen at eto heddiw. Y rowndiau cynderfynol, y rowndiau terfynol, ond gadwch ni edrych beth sydd gennym ni i weld ar ôl ddoe. Uchafbwyntiau ddoe. Uchafbwyntiau ddoe. Oedd wir dipyn o ddwrnod ddoe, a dyn ni falch o ddweud bod yna 4 o dîm Cymru trwad i rowndiau cynderfynol. Y 2 gnifio'r gwella, elfed a'r Rhudian yn dewyl. Debyg iawn. A'r 2 gnifio'r peiriant. Pwy? Gwion a Llyr. Ie, wir. A mae Arwyn nôl efo ni eto heddiw. Ti'n iawn, Arwyn? Dwi'n iawn, tydi. Dde weld o fyd. Dde weld o, cael rhywun sy'n gwybod i stwff efo ni. An hollol efo. Wedi cynrychioli Cymru yn Cneifio, wedi rheoli Cymru, a wedi meithrin lot o dalent Cymru. A mae yna dalent efo ni yn y tîm tro ma'n does. Oes. A mae gennym ni rhywun sy'n perthyn yn agos iawn y tîm. Dy feb yn rheoli'r tîm. Yndi, mae wedi cael y cyfle a mae'n i ddiore. Ti wedi cael cyfle i gael sgwrs efo fo draw na? Do, mae'n dan dipyn bach o bresur i ni siw bod yn gwneud y finals. Mae'r notches yn mynd fyny ar y pwysau wan wrth i'r rowndiau cynderfynol gyrraedd. Sa'n neis gweld Cymru yn y finals yn se. Mae yna jans. Oes. Does. Ti'n bod yn gorau yn y byd ac disgyn allan. Mae'n dal, mae gennym ni dîm da. Ydyn, ti'n rhaid. Yn y gwella a'r gynnad. Yn anffodus, di'r merched ddim cweit wedi cyrraedd y rowndiau cynderfynol ar y Thrin Gwlân, ond wnaeth nhw wych hefyd yn do. Do, maen nhw wedi cadw i pennau a maen nhw wedi cael gwneud rhaid da, chwarae teg. Wedi chwifio fanner i Gymru, Wil. Den, mae hynna'n, ti'n bod, mae'n dde cael bod na'n dydi, a, wel, swn i wedi gallu bod na'n hynna'n rhan bod, ond yn ymlaen am hynny. Ond yn yma yn yr egin, ac y falch o fod ma. Ti'n gweld y boes gwella ma wan, mynd fewn i'r rowndiau cynderfynol, lle ti'n weld nhw'n mynd wedyn? Mae nhw'n foes ste, neu mae nhw'n gneifio ste, fan y boes y gwella. Mae safon, gwanaeth ydy, ti'n cael elfed a y 2 yn nhw. Mae nhw yn andros o gystraeol, ond mae'r lleill yn cneifio trwy'r flwyddyn efo'r gwellteifiad. O beth arall, yn dydy. Seland Newydd dal i gnifio miliwn o ddefed yn y South Island. Efo gwellteifiau. A'r South Africa gwellteifiau maen nhw'n ddefnyddio hyd heddiw yna. Dyn nhw'n wedi mynd i'r machines. Dwi'n yn gwybod am filiwn o ddefed, ond mae'n amser am rawn cynderfynol y cnifio gwella. Dewch yn i weld sy'n mae elfed yr Rhudian yn mynd i'r ymlaen. Dyma ni te, rawn cynderfynol cnifio gwella unigol y byd. A mae yna 2 o Gymru yn y canol na, William. Oes wir, Ymunwch Evans, elfed Jackson, a elfed Jackson yna yn just a diwedd ei trydydd dafod Aeron. Clics around y gymffon o bethau. Ie, mae'n job dweud blos yn dweud, William, dyn dweud clics ar hyn, dyn clic, clic, y gwella. Mae Alan Oldfield, mae o ciwi ar stand 1 efo na, mae o'n berig bwyd, mod i cnifio'n dde yn y tîm, a mod i cnifio'n dde yn yr agored. Tony Dobbs i partner o fyna hefyd, mae o'n cnifio'n wych, felly nhw di'r ffefrynnau, swn i'n dweud, William. Ie, nhw di'r ffefrynnau yn sicr, ond fi'n siŵr gen Andrew Mudge rhywbeth i ddeud am y peth, fydd o'n cystadlu'n galed yn erbyn nhw. Cha'r Rhudian fan hyn, mae'n bref fel Rhudian yn mynd amdani. Elfed fewn am rhif 4. A dyma shot e ond efo fanna. Dangos maint y defed mae Aeron a faint o waith o handlo sydd arnyn nhw. Lot o waith dal mlaen iawn. Do'n i'n sylwi bod am lot o fol arnyn nhw. Mae'n tynnu'r bol i ffwrn. Mae chydig yn trici ar y bol efo gwella, dydy o, efo'r tethu ac yn y blaen. Yndi, efo'r cystadleuaeth y pethau hefyd, allai fod jyst slofi pethau lawr gormod falle, yndi. So, ie, mae nhw yn paratoi'r defed, mae'n wych ar gyfer y cystadleuaeth yma, ond dyma fo i ti, Alan Oldfield. A dyna fod i gwasgu'r botwm. O, hynna'n gyflym iawn, yn dydy o, chwarae 10 munud, 52, dwi'n meddwl oedd yr amser iddo fo fyna. Ie, edrych yn bereg iawn ydy Alan Oldfield. A wedi rhoi dafad ar Rhudian, dach ar Rhudian yn mynd fyny'r gwddw fyna ar ei 4 dafad, dwi'n meddwl.
Ie, a di Rhydian ddim yn ar y deg, na, ti'n fo? Na, di. Maen nhw gyd yn mynd ar ryw pes go dde. Tony Dobbs wedi gorffen hefyd. Y ddau ciwi sydd yn gosod y safon te. Dal i fynd yn un. Andrew Mudge wedi gorffen erbyn hyn hefyd, y bachgen o Loegr. Mae gennym ni Wyddel a 2 Gymro ar ôl. Dwi'n meddwl mae Elfed Jackson sy'n bella ymlaen o ran y Cymru. James Hopkins, lawr o'r ochr ola na. Ochr y pres, maen nhw'n gael o hwnna'n dewil. Ie, ochr y pres, o'r lawr o'r ochr ola na. Gyda o'i dalu wedyn, ond ddim yn y sioe waith. Ennill yn gyda dalu fyna os ti'n ennill am hwnni. Gyda dalu mewn clod os ti'n ennill y Golden Shears, William. Yn hollol. Te waith, Elfed Jackson yn gweithio dan yr ysgwydd na. Drychan, ti'n sylwi mae'r ddau ar yr ochr ola, Elfed a'i gefn atynnu, a James yn gwynebyn ni, wyt ti ddim yn gaeth i'r solid shaft fel peiriant, o ti jyst yn cnifio lle byddai wyt ti eisiau mewn ffordd? Wel ie, mae'n llew chwith hefyd yn dydio James Hopkins. Ynddi. So ie, mae'n edrych ar ryw ongl dipyn gwahanol. James Hopkins yn mynd â hi o chydig o eiliadau rhwng Elfed te. Elfed dim ond chydig rownd y gymffon iddo fo, a fydd o di gorffen hefyd. Mae wedi cael taith arbennig iawn, da ni wedi clywed gan o gwpl o weithiau, fideos bech ar y socials, a mae'n gwasgu'r botwm na. Sgwn i os ydy'n ei digon i fynd trwad i'r rownd terfynol fawr nes ymlaen. Ar ddisadwn ola, y Golden Shears yn Seland Newydd. Wel, sa rwy'n yn gobeithio am y synwyr, ond Rhydian fan hyn, wrth ei fodd yn cael cyfle i gnifio dros ei wled, efo'r gwelle, a dyma fo'n sticio at y dasg o'i flaen o. Ac gen di ymhongar iawn, Rhydian, dim brol, ond o gwmpas i fusnes yn dawel, mod i bod yn paratoi a mae'n gwybod beth mae o angen wneud. Sgwn i, os di wedi cadw'r safon, da ni'n edrych ar y cyflymder o'n blaenau ni ar y sgrin, ond mae yna 3 peth yn cael ei ferniadu'r un peth a sy'n digwydd efo'r cnifio peiriant. Da ni'n edrych am safon, y taclusrwydd, yr ail dorri a'r amser, a cyfuniad o'r 3 sgôr, a lleia'n byd bo'r sgôr, y gorau'n byd bo'r cyfle i fynd trwad yn dewil. Yn hollol, ni wrth ddim boddau gweld nhw trwad yn y ffeinal, ac wrth gwrs, yn ennill, ond pwy a hwyr, mae yna gynifio'r gwych allan na. Te waith, dyma fo Rhydian, cwbl o clics rownd y gymffon na. Just yna, un o'r gymffon. Ac allan ar Rhydian. Ac yn sgleinio. Digon hapus. Chwarae teg i'r Cymru fyna. Dal i tir yn erbyn y boes gorau'r byd yna, dod o'n arwen. O ie, dim dawt amdani. South Africans. Y de Africanwyr. Ie, oedden nhw, oedd hi'n gallu mynd o enwedig, dwi'n stryglo fo enwen ond e. Mae'n gynna i fan hyn, Bonil Rabela a Teboion Iatsa. Wel, nes nhw cnifio'n gyflym iawn do, yn amlwg. A gen ti y boi Seland Newydd, Mr Alan Oldfield. Ti'n abod hwnnw, Arwyn? Do, a Tony Dobbs. Mae'n wrthus blynyddoedd. Llawn amser yna yn South Island, efo Gwellifio. O ie? Ar y mynyddoedd. Ie, ynddi. Mae'n ei gwaniaeth yn dio, achos o'n i'n siarad fo Elfed cyn o fi allan i Seland Newydd, a trio ffindio chydig o ddefed jyst i gael practis a gael gloiwyr gwella bron, cael y rhwyd ffwr. Dyn nhw'n eisiau danos pob peth i Chymru ar un y bryd gan o fynd wedyn gan. Ar ôl i ddadlu fo. Na, ond fydd hi'n dipyn o gamp, achos fel ti'n dweud, oedd y boes de Africa ddafad a mwy ar y blaen yn dod nhw. A mae'n job cystadlu fo hynna, mae'n brofiad fo'n does. Oes. Mae'n naturiol, maen nhw wedi arfer rownd y flwyddyn efo Gwellifio yn dydyn. Yndyn. A mi oedd y scores yn y tîm ddwy, Seland Newydd a De Africa, oedd nhw'n rhagoryn, oedd nhw o dipyn bech, ond sy'n neis gweld, oes na obeth i Elfed neu Rhydian snicio fewn i'r ffeinal? O, gobeithio ynddo. Croeso ni bopeth. Digon am y cnifio gwella yn funud, achos mae boes y cnifio peiriant drwad i'r rownd gynderfynol hefyd. Da ni wedi gweld y cnifwyr gwella, tro'r cnifwyr peiriant ydi wan, rownd gynderfynol, Pencampwriaeth y Byd, unigol. Mi welson ni Cymru yn cnifio fel tîm ddoe Wil, a dod yn bedwerydd parchus iawn yn y byd, ond tro yma, bydd nhw'n cnifio dros ei hun, Wil. Ie, Gwion Evans a Llyr Jones. Gwion Evans fan i'r gwddwg hwnna, flicio rownd y clistiau. Yn arwen y ged fan i fyna, dwi'n credu, Gavin Much, yr Albanwr, mae o'n sticio at efo, mi eisiau watched hwn yn does. Oes, da ni'n dweud ers y cychwyn, mae Gavin Much yn berig iawn, mae'n meddwl busnes, ond mae gen i Toa Henderson efo y ciwi. Mae wedi bod yn ennill pob peth yn ystod y tymor, y cystadlaethau i gyd yn Seland Newydd, a mae o
ar y stepen drws fo'i hunan, a diom isiau'r Cymru, y Gwyddel neu'r Albanwr fynd a ddim byd adref o folenni. A mae yna Ffrancwr, Jeremy Legoniau, ar stand 1 hefyd. O pwy fydd y gyntaf allan? Gavin Much, Aeron. Ie, Gavin Much ar y blaen ar y funud. Mae'n dyddiau cynnar Llyr Jones a Gwion efo fo, a Toa Henderson hefyd. Sam byd rhwngthon o hyd yn hyn. Ie, mae yna Cneifio o ddifri fan hyn. Pwy fydd yn y ffainal nes ymlaen? Pwy fydd eisiau hyn gymryd? Dwi ddim yn siŵr iawn. Toa Henderson. Fo ydy'r ffefryn falle ar y bwcis fel maen nhw'n dweud? Ie, dych chi'n gallu roi bet yn swyddogol yn Seland Newydd, allwch chi fynd i'r bwcis a roi bet ar y Cneifio, mae'n cael ei gyfri fel chwaraeon, ac mae angen iddo fod yn chwaraeon, achos mae nhw'n athletwyr, sôn am athletwyr, mae yna bwer yn Llyr Jones, mae ddechrau fod tynnu'r bol na ffwrdd mo'n meddwl busnes, mae o eisiau bod yn y ffainal fawr na, rawn derfynol, Pencampwriaeth y Byd nes ymlaen. Mae bod yn honna yn binnacle gyrfa Cneifio yn y diwyl. Ydy wir. Da ni'n dynesu at diwedd y fan hyn. Pwy sy'n bell ymlaen? Gavin Much. Dwi'n credu bod gennym fo un, falle 2 ar ôl yn y gorlan. Llyr Jones sy'n chydig ar ei ôl ar ôl. Toa Henderson, fod i'r gosa at Gavin Much, dwi'n meddwl, William. Ie, Toa Henderson. Mae'n gwybod y ffordd rhwng y defed yma. So yn gallu Cneifio lyged ar gau. O Gwion Evans wrth ymylo. Yn tywall ystodiau hirion na fewn gynhau'r foch na ffwr. Llyr Jones yn dod lawr ochr o'na, yn tyrannu lawr y goes ola na. O, mae yna Cneifio o ddifri'n gyrru mlaen fan hyn. Yn hedfan mewn i'r pen na. Hop skip a naid ac i fewn na fo. Ond mae'n dal, mae'n agos iawn rhwng Gavin Much a Toa Henderson. Cwpl o eiliadau. Gavin yn cael chydig o gic fyna, rhoi cyfle mae Toa. Dal fyny fo Wil, mae Toa'n edrych yn beryg iawn. Mae'n dibynnu lot beth sydd gen yn rôl yn y gorlan. Dwi'n meddwl mae hon di'r ddafad ola i Toa Henderson. Mae'r dyn yn y gorlan yn edrych bod o'n cael paned. Neu oes na un ar ôl? Mae yna un ar ôl, dwi'n meddwl, Aeron. Oes, a fewn, fo sy'r y blaen. Dwi'n meddwl bod Dennis O'Sullivan un ddafad ar ei hôl i. Gavin Much, reit fyny fyna fo fo. Di hwn ddim yn hongian o gwmpas chwaith, ond mae Toa Henderson drycha di ar ei lyged o a'i lew. Mae'n anhygoel, fo mae'n cyfuno'r ddau at ei gilydd ac yn cymryd fyny'r gwddwg yna. Hitio'r top notch off. Di Llyr Jones a Gwion, cofiwch bod 20 eiliad gyfystyr y pwynt, felly allwch chi fod hanner dafad ar ei ôl i, ond os ydych chi wedi cadw'r safon, a dyn ni'n gwybod bod y safon gen Llyr Jones a Gwion Evans, tacluso bob cornel o'r ddafad na, cadw'r taclusrwydd, cadw'r safon, a di'r amser ddim yn bopeth, ond yr amser sy'n poeni Gavin Much a Toa Henderson wrth i'r ddau ddod lawr ochr ola na. Ydyn nhw ar yr ola tro ma, Wil, dwi'n credu bod nhw. Pwy sy'n mynd i wasgu'r botwm na? Nag mae Gavin, mae gen rhywun ar ôl eto. Dwi'n colli count, William. O, mae'n ddigon hawdd wneud fan hyn. Troiwch y cardiau na, boys, fel dyn ni'n dweud. Gavin Much law yna te. Mae o just ar y blaen fan hyn. Fys o wrth i fodd yn gorffen cynta. Mae'n lot o beth gorffen cynta, ond fel ti'n dweud, mae eisiau'r pwyntiau yn iawn hefyd. Ond mae Gavin Much efo'r gallu. Cneifio'r llwyddiannus iawn dros y blynyddoedd, a mae'n cael dipyn o season ei hunan. Flying Scotsman, wedi ennill chydig o gystadlaethau mawr yn do. Reit te, lle dyn ni arni wan? Gavin o chydig tro ma, dwi'n credu. Dibynnu ar y ddafad. Gavin di gael gwell dafad, falle un cic yn gallu costio chydig eiliadau. Pwy sy'n bell amlaen? Llyr Jones sy'n bell amlaen ar yn y Cymru. Flic i'r bol na allan. Reit te, pwy sy'n mynd i orffen hon gynta? Ai hon. Dwi'n eitha siŵr tro ma, William. Mae hon ydy'r ola sy'n gen nhw. Mae'r dyn yn gorlan Toa wedi... Baw, allan am o, Gavin Much. Oedd o wrth ei fodd fa hynna. Toa Henderson ddim yn hir ar ei olo. Ond lle da ni wan, Llyr Jones yn cwmpa lawr fewn i'r ysgwydd gyntaf na, a fewn i'r longblos, ystodiau hirion, rawn tiol y clistiau, lle mae Gwion Evans yn ni, jyst ychydig ar ei ôl i. Dennis O'Sullivan fewn yn ddafad arall hefyd, mae o chydig ar ei hôl i, swn i'n dweud, dwi'n credu bod hwnna'n ola i Dennis. Ond Llyr Jones, drychwch hwnna fo mynd, fysa fo wrth i fodd wneud y ffeinal fawr nes ymlaen. Pencampwr Cneifio, Wyn Cymru yn y sianelwedd. A fo'n gwasgu'r botwm na. Da iawn Llyr. Gwion fydd nesaf, Wil. Diolch yn bell iawn ar ei hôl i. A gallwch chi fod yn sicr, so ni'n betio'n hi bod Gwion wedi cadw'r safon. Fydd hwnna'n sgleinio fel swll, gyd i weld wan. Ydy wir, mae'n edrych yn debyg iawn o fan hyn. Lawr ochr o'na, fydd o'n dod wan. Dracha'r stael na. Setlo i lawr. Just bach o rigo fan'na. Bydd o'n poeni lawer, os di'n cadw'r job yn len, diolch di colli gormod amser fyna. Cwpl o flics awn y gymffon, ac yn gwasgu'r bwtwm allan o fo. Jeremy Legoniau, un ar ôl na pen i'r Ffrancwr. Ond mae'r ddau Gymra wedi gorffen a wedi gwneud job wych. Da iawn, boys.
Dyna ni te Llyr a Gwion wedi bod yn y rawn gynderfynol, ac o'n nhw weld yn gyfforddus iawn arwen. O ie, maen nhw'n mynd i fynd trwy swn i ddweud ar y safon yna. Ie, de. Maen nhw wedi cael chans wan, maen nhw wedi cneifio dipyn rhwng bob beth, yn dod rhwng yr Open a rowndiau cyntaf. A maen nhw wedi ffindio pa ger sydd yn mynd wan, a bethau siŵr dydyn nhw. Ie, siŵr. Fel ti'n dweud, ffinio i ffordd dipyn a setlo lawr a jyst cael pennau nhw'n lle iawn a gwybod beth sy'n angen wneud. Siŵr bod Rhys di... Maen nhw wedi bod yn trafod yn nhw. Ond den, sem dawt am hynny. Mwyn i trafod o lle. Doed. Anda, rhaid ti fod yna, dyna fo, a maen nhw wedi gwneud o'n den. Maen nhw wedi byw i'r job am fisoedd wan. Maen nhw wedi bod yn tincran efo'r ger a bethau, a newid chydig ar y cribau a bethau. A wedi cael help lawer o help gen hogiau gorion Seland Newydd hefyd. O ie, wir, mae'n barod i helpu. Yndan. Mae'n dangos yn dweud beth yw'r gymuned ar byd cneifio yndi. Mae'n gallu mynd ochr draw y byd a gallu galw ar wel, ddim y gelyn, ond yr boes dyn ni'n cystadlu yn erbyn. Ond maen nhw'n bodlon helpu, so... Wedi cystadlu yn ei erbyn o blynyddoedd ar blaen a cael y cyfle i fynd ati nhw i edrych ar ei ger nhw a gweld y ffordd ymlaen. Ie. Mae'n beth ddysgu o hyd yn does. Addysg o efebyd i'w fedd, William. Ti'n iawn yna. Reit, dwi wedi clywed yn ynglist, nhw'n i esgus bod gennau rhywbeth technegol iawn yn ynglist, dwi wedi clywed pwy sydd trwad i'r rowndiau terfynol. Da chi eisiau gwybod? Da ni'n gwybod bod y merched dim trwad efo'r Thrin Gwlân. Da ni hefyd yn gwybod bellach yn anffodus, dydy elfed ar hydian heb fynd dim pellach, felly fydd na ddim Cymro yn y cneifio gwelle. Ond, newyddion da Elwynydd mawr, mae yna 2 Gymro yn rown derfynol y cneifio peiriant. Llyr a Gwion fewn yn gyfforddus. 1 Gwyddel, 2 Gymro, 1 Albanwr a Cywi. Wych iawn ynddo. Ond cyn i ni weld honno, da ni'n mynd i gael golwg ar rown derfynol y Thrin Gwlân. Da ni'n gwylio rown derfynol Thrin Gwlân y Byd. Da ni wedi gweld y timau eisoes, ond hain ydy'r unigol. A mae yna 2 Cywi a 1 o'r Alban wrth i'r funud Wil. Joel Henare o Seland Newydd, Rosie Keenan o'r Alban a Marika Bradic o Seland Newydd. Ie, maen nhw fan hyn yn gweithio'n galed yn yr ffeinal. Dyma hi, hon di, hon maen nhw wedi bod yn gweithio am, hon maen nhw wedi bod yn aros am. Pwy eitha hi ar y diwedd, pwy a hwyr. Ond maen nhw fan hyn yn gweithio'n galed, yn canolbwyntio. Cael y darnau Gwlân i'r llefydd iawn. Mae'n dde gweld nhw. Da ni ar y Gwlân y manach fan hyn, y second shear di hwn ynddo. Ie, y second shear, so yna gwaith bech yn wahanol fan hyn, mae'n angen cymysgu'r Gwlân fan hyn. A tynnu unrhyw bedreddu a beth bynnag arall allan ohono fo. Da nhw ddim yn lapio fo fel sa'ch chi'n neud adre. Maen nhw'n lapio'r cnyfiau cyflawn yn y rawn gyntaf neu ar ddechrau gystadleuaeth. Ond erbyn hyn, dim ond ysgwyd y Gwlân yn barod i fynd yn y pres ydy hwn wan, yn barod i roed yn y bales, yn dewel. Ie, mae'n Gwlân mor ffain ac gan bod o'n second shear hefyd. Dim yn glynu at ei gilydd, mae'n amhosib lapio fo fyny fewn i pelen. So, ie, just stael gwahanol o wneud. Joel Henare, efo sy'n bella ymlaen. Joel Henare, yn dipyn o ffefryn ni, siafo meinir diwrnod o blaen. Ie, so cadwch lygad arno fo. Wel, fo sydd wedi ennill bob peth mewn ffordd ac ennill yn hawdd hefyd yn y cystadlaethau yn arwain fyny at y Golden Shears yma. Felly, fel ydys ti, sa'ch chi'n rhoi pres ar rhywun fod i'r ffefryn yn sicr. Ond dwi'n siŵr bod gen Rosie Keenan a Marika Bradic rhywbeth i ddweud am hynny, maen nhw wrth ei fan hyn yn cystadlu. A fel dwi'n dweud, fes nhw wrth ei bodd yn gallu ennill hwn. Pwy a hwyr, na lot o pethau'n gallu digwydd yn Cneifio. Oes. Rosie Keenan yn gyn Pencampwriaeth Byd, felly mae'n gwybod i stwff. Gwybod i stwff. Da ni'n sylwi ar y cneifwyr yma, maen nhw'n gorfod siarad efo'i gilydd, wneud yn siŵr bod nhw yn yr un lle ar y ddafad, fel bod nhw ddim mantes, achos sa un cneifiwr yn cneifio'n gyflymach, yn amlwg mae'n fantes i'r Thrin Gwlân yn dydi. Felly, os dwi'n gallu gweld, falle bod nhw ddim yn fan hyn, ond yn aml iawn, felly yn sioe, maen nhw gyd yn gwisgo radio mics fel bod nhw'n gallu siarad fe'i gilydd. Reit, lle dyn ni arni wan te? Joel Henare sydd yn y gornel ucha chwyth na. Y ffefryn, Rosie Keenan yn y canol. A partner, Joel wedyn yn y pen draw na. Maen nhw'n ysgwyd y Gwlân a fel tas nhw. Fel sa'i byd nhw'n dibynnu arno fo, William. Ynddi, maen nhw wrth i'n lloerig Gwlân yn tasgu bob man. Siw bod rhywun sydd ddim dealltwriaeth o gwbl
yn meddwl be yn y byd maen nhw'n trio wneud. Ond dyma nhw fynd ar res ar wyb rownd efo'r brwsh. A Joel Henare, y ddau fo'i gilydd. A Marika Braddig a Rosie Keenan. Gwen yn fflio'n boban fan'na, boys, yn dweud? Lasga boedd, hwnnw ti. Ond o'n i ar goll yn gwylio, ond o'n i ar goll yn ganol o Glen hefyd. Ti di wneud dipyn o Thrin Gwlân, Arwyn? Na, ddo. Cicio Glen o ffordd o ti, gan mwyn dafod nesaf, siwr i. Di beirniadur Thrin Gwlân, do, lawer gwaith. Ti di beirniadur Glen, so ti yn arbenigwr mewn ffordd, te? Na, do. Ti'n gwybod Dwi'n mynd o chwarae, do. Dwi'n gwybod beth. Dwi'n yn arbenigwr, ond yn amlwg mi oedd chwech, welson ni un hanner y rown derfynol, welson ni, Rosie Keenan, Marika Braddig a Joel Henare. A dwi wedi bod yn cadw llygad ar ganlyniadau, a mae Joel y Kiwi, mae o on form yn dydio. Yndi, mae o'n rhywbeth arall eto, Kiwi yna. Ie, mae y lefel arall yn dydio. Yndi. Ond fel yn dweud, maen nhw'n neud o bob dydd yn ydyn nhw. Mae'n gallu treulio'r flwyddyn gyfan, mae'n fywoliaeth ydyn nhw'n hytrach na hobi fel Merched Cymru. Mae Rosie Keenan, dyna pan bod i'n y ffailos, mae hi wedi bod yn teithio'r byd yn Thrin Gwlân hefyd. Tyma. A mae wedi bod yn Pencampwriaeth Byd. Yndi. Yn yr Alban tro diwetha, os dwi'n iawn, wedi? Ie, wyt. Ar y teg, so mae hi rwle o gwmpas, ond mae'r Kiwis wedi bod yn ennill pob peth fel tîmen, ac oedden nhw'n bell ar y blaen ar y Thrin Gwlân ddoe fel tîm, felly se di'n call yn betio ar Joel eto, myse? Sa. Na fo, dyn ni wedi clywed o fan un gynta. Dwi'n mynd i'n betio dweud i weithio ti? Na, gwyt Na. Ti'n sef yn na ti de. No, fi ddim. Lle ti'n cael bet, falle, ac yn cael bech o bres, i'n prynu blazer. Ta waith am hynny, mi smydon ni mlaen yn ddiymdroed yna ddiwedd ar y Thrin Gwlân, gwn i weld beth ddigwyddydd. Y rown derfynol nesaf oedd y Cneifio gwella. R'un Cymro, ond 6 cneifiwr o fri. Dyma ni te, rown derfynol Cneifio gwella y byd unigol. 6 o gneifwyr wedi cael gystadlu yn ystod y tridiau diwetha ma'n do Wil i gyrraedd y 6 ucha. A dyma'i cyfle mawr nhw. Ie, wir, yn anffodus fel ti'n dweud, dim o'r Cymru wedi wneud yr ffeinal yma, ond mae wedi bod dipyn o brofiad nhw. Mae'n un, mae gennym ni Aeron Pughe o Lloegr, Alan Oldfield o Seland Newydd. Dyma fo Alan ar y gair o'n un, y Kiwi. Aelod o dîm Seland Newydd, doedd yn fuddigol ddoe fel tîm fo, a Tony Dobbs, y ddau, yn cyrraedd y brig ddoe. Mi welson ni Cymru yn y ffeinal honno, yn dod yn bimed hefo'i gilydd elfed ar hudian. Yn anffodus fel ydys William, dim wedi cyrraedd y 6 uchan unigol. Bonil Rabela di hwn cyn Pencampwriaeth Byd, dipyn o fwy. Mae'r boes ma o dde Africa. Maen nhw'n cnifio gwella fel, fysa ni'n cnifio fel peiriant, Wil. Yr amser maen nhw'n gallu cnifio nhw mewn. Maen nhw'n boes profiadol dychrynllid, a chyn nhw'n edrych ar ein gilydd yna, licio si honna, jyst i weld lle oedd o arni, jyst codi benno, a ffwr o fo lawr yn yr ysgwydd gyntaf yna. Tebo na itsa ydyw ffrindo Aeron i... Ti wedi bod yn ymarfer yr enwau, William? Ti'n meistreoli nhw, heddiw? Wel, ti'n bod, deud nhw fel dwi'n gweld nhw'n de. Ie. Ti'n bo? Dipyn o grefft. Y ddau ma gosau gilydd, dwi'n siŵr bod nhw'n cnifio. Cha Bonil Rabela wedi mynd allan a'i ddafad ola fanna yn slick right. Dim rhyfeddol Tebo na ista yn edrych arno fo i weld lle oedd arni. Ie, cnifio gwych fanna. Eitha baned a smoc, gwan. Eitha baned a smoc. Wedyn ni arni mod i hen orffen am Alan Oldfield allan. Mae Andrew Mudge o Loegr yn dal wrthi. Pwy di hwn, Teboio neu Atsa di hwn. Cael chydig bach o drafferth ar dafod yn cicio yn fyna. Ond diolch yn mynd i banicio dim, dwi'n meddwl ynde. Sam pwynt oedd o banicio. Neg oes wir. Setlo i lawr a gadael iddi fod yn gyfforddus a diwedd y goes ola na. Chydig dros ben y goes o. Mae yna fwy o flen lawr y coesau, rhaid lawr neu rai adre, Wil. Ni'n giatan, boes. Na sanna efo beth arnyn nhw. Gwpl rhwng y gymffon a wedyn mi geith os chi'r chwys yn y tywel ar y drws. Tywel's nice fyd, William. Dem mae nhw. A fo, allan o fo, chwarae teg o. Pwy sy'n ni ar ôl? Andrew Mudge o Loegr a Jonathan Dalla o Australia. O, mae gen Andrew un ar ôl. Hyn yn hygoel bod y lleill mae'n ei gorffen mor sydyn, yn dydi? Mae'n dangos yn dydi. Andrew Mudge, ddim yn un amhongian o gwmpas. Na digon o speed yn perthyn efo, a mae'n dangos. Be di talenter cnifwyr eraill mae'n dydi? Ydy wir. Andrew Mudge yn cnifio yn y tîm efo'i dad, George Mudge. Felly mae'n neis iddyn nhw bod y ddau wedi cynrychioli Lloegr. Ond Andrew sydd yn y ffeinal a fo sydd yn ymdaina. Jonathan Dalla o'r Australia. Neu Dalla, neu
Flaming Dala. Galad yw nhw. O ie, galad yw nhw, ie. Ie, mae fwy ti. Mae'n dod lawr ochr o'na ar ei ddafod ola. A'i gefn, yn wahanol iawn i'r cnifwyr peiriant. Mae hyn yn dangos i penolau wrth fynd lawr ochr ola, achos bod nhw ddim yn gaeth i'r solid shaft mewn ffordd, ne, William? Ie, yn union. Ddim yn gofod sticio i'r patrwm cweit yr hyn y beth. Reit te. Jonathan Dala. Dala mae deud o'n yn ôl y sylwebydd. A fo, allan a fo. Gwasgu'r bot, mae'n ddau ar ôl. Tony Dobbs y Ciwi. Fel o'n i'n dweud yn gynharach, aelod o dîm buddigol. Seland Newydd o'i nhw di pencampwyr tîm y byd. Pwysau ffwr chydig bech ond nhw ar ôl ennill honna. Ond dwi'n siŵr bydd y ddau yn awyddus iawn i godi'r prif deitl yn yr unigol hefyd. Tony Dobbs yn gorffen hefyd felly, gwasgu'r botwm na. Oes na un bach ar ôl, dwi ddim yn siŵr, ond mae Tony weld yn hapus iawn beth bynnag. Wel, boys de Africa, ar den, mae'n anodd nhw. Berig bywyd i'r an, a nhw'n hedfan mynd, a dipyn o stael efo nhw. A iesgob mawr. Injans yn nhw'n does? O, Injans, dwi'n meddwl bod Injan ar y bethau fan nhw'n does. Dwi'n am e. Checio nhw pan gyd i Jans. Nie, mi eisiau neud, dwi'n cedi. Mae nhw'n rhagorin yn Arwen. O, maen nhw'n di bod ar ei oed. Does, maen nhw Pencampwriaeth y Byd wedi bod yn mynd, maen nhw di'r goreon. Ti'n cofio, dwi'n cofio, ti'n meddwl am gnifio gwella yn draddodiadol, y boes ma'n dod â un oen efo nhw, a mae'n cyr sioeder rheol, a eistedd na'n cael sgwrs, a paned ac yn gnifio, ac yn gadael rhan fwyaf glen ar ôl. Mae wedi symud ymlaen lot o ran y stael. Mae'n grefft ydyn nhw. Mae'n grefft ydyn nhw, Aeron, ond heb tynnu oddi arnyn nhw, ond mae hain yn neud nhw edrych. Deud nes i rhag o'n bo chi'n gwestiynu bod nhw wedi symud ymlaen mewn rhai agweddau. Mae'n bwysig cael traddodiadol hefyd, dydy. Mae eisiau symud ymlaen. Tyllu twll nawr. Angofiwch y gwella, dyn ni eisiau rhawiau fan hyn. Cofio'n nhaid yn dweud am gwellifiau, pobl cnifio stalwm, ond nhw'n gofod gwahanu rhain nhw, achos bod nhw'n siarad gormod. Ond dwi'n credu bod boes ma'n neud lawer o siarad wrth cnifio yn nhw. Nhw'n... Hydy Africa yn sicr. A'r Ciwis, fe dwi'n Alan Oldfield, mae o'n bencampwr byd ar y funud yn dydio, a oedd o'n bell ar ei holen nhw. Na, mae o'n berig siwr braidd. A nhw'n illodd fel tîm. Seland Newydd yn der bod De Africa yn bell o flaen amser, ond un cwt, falle bod ni'n gweld y cytiau yn y cefn, so gwn ni weld beth ddigwyddith efo hynny. Dibynnu'n union o safon y gwaith yn y tu ôl sy'n mynd i gario. Yn hollol. Aeron Trwad. Gwn ni weld am hynny, ond mae yna un rownd terfynol fawr iawn ar ôl y cnifio peiriant. Y meb yn rheoli, mae yna ddau yn y ffeinal, Gwion a Shear, yn ogystal â un Gwyddel, un Albanwr a 2 Ciwi. Dych chi'n barod amdani, boys? Dwi'n barod. Come on, Gwion, come on, Shear, come on, Cymru. Dyma ni te, rownd terfynol y cnifio peiriant, Pencampwriaeth y Byd, yr un fawr, dim diffyg parch i'r lleill, ond hon ydy'r un fawr yma heddiw. Y cnifio peiriant, mae yna 2 Ciwi, un Albanwr, un Gwyddel a 2 Gymro Glen Gloio, William. Ie, dyn ni wedi bod edrych ymlaen am hyn trwy'r wythnos, a dyma ni, dyn ni wedi cyrraedd pinnacle yr wythnos. Gwion Evans lawr na long blows na, Shears Jones hefyd yn troi hitio'r boch gynta. Fo sy ar y blaen falle. Ie, Shears Jones yn dod lawr yr ochr ola yna. Aw llew cyflym a cadw'r job yn len Aeron. Mae o'n bwerus Shears yn dio. Dwi'n siŵr bod o'n methu coelio, so mae'n cael amser i binsio hun fysa fo'n neud. Mae o'n yn rownd terfynol Pencampwriaeth y Byd. A fo sy'n gosod yr cyflymder i gychwyn. Fe allan fo ail ddafad mewn 47 eiliad, Wil. Ond mae'r 4 allan. O, Dennis O'Sullivan, fod i'r ola fewn am ei ail. Ond ddim yn bell ar ei holi eto. Ne, di wir. So 2 ddafad i gnifio. Wedi cnifio yn barod. 20 o ddefod eisiau cnifio i gyd. Lle fyddwn ni arni? Pwy fydd yn mynd â hi? Ein yn ddefod neis hefyd. Maen nhw'n edrych chydig bach yn llai. Maen nhw'n weld yn comio neis Gavin Much, drycha, yr Albanwr. Da ni wedi sôn amdano fo, mod i bod yn mynd o gwmpas i bethau. Toa Henderson a Gavin, nhw sy'n troi gynta. Shears Jones, jyst chydig o blos ar ei hol nhw. A Gwion, a Roland Smith. A ni gadw'r llygad ar Roland Smith, mae hwn yn brofiadol. Oedd i ennill y Golden Shears, mae tia 10 o weithiau, Wil. Yndi, dipyn o wheel, fy nhw'n dweud. Mae'n gallu panu'r defed ma allan. Dyn nhw'n hongian o gwmpas o gwbl fan hyn. Shears Jones, fewn am 3 fan hyn. Ond Gavin Much yn barod fewn i'r undermine. Toa Henderson yn bell ar ola. Ymlaen â ni.
Sgipio ymlaen chydig o ddefed, a maen nhw ar dafad. 13 dwi'n credu, Will. 13 sydd gen yr Roland Smith. Mae'n job cadw llygad ar y screens ma. 12 efo Gwion, lle mae Arni, troi hitio'r ochr ola. Llyr Jones, 13 allan a fewn i'r undermines ma. Drach ar y power na, mae'n tywall y blos na fewn. Toa Henderson fan i'r gwddwg, dyn ni arno fo fan hyn, yn edrych lawr ar y meistr ei hunan. Ie, wir, mae yna 3 chwarter ffwrdd, mae'n dechrau brifo wan, Gavin Much di hwn, o ardal Danifyr, ond Albanwr ydi o, yn wreiddiol, cynrychioli wled yn golygu'r byd iddo fo, a mae o'n meddwl busnes. Allan ar y bol na, fewn i'r goes gynta, ond pwy sy'n bell ymlaen, dwi'n credu mae Toa Henderson sydd wedi cymryd y blaen tro ma, neu Gavin Much, mae'n job dweud pwy sy'n ar y blaen, Will, heb weld y scores. Toa Henderson, cwbl o flics awn y gymffon a fydd o fewn am dafod 15. Gavin Much bach ar ei oli. Pwy sy'n gosat efo? Ie, mae Gavin Much a Roland Smith. Lle maen nhw arni? Reit efo'i gilydd. Yn mynd fan i'r stodiau hir na. Pwy fydd gyntaf troi y boch? Dwi'n credu Roland Smith jyst rhyw hanner blo ar y blaen. Ond Toa Henderson yn arwen y ffordd fan hyn. Yn i'r gwddw efo ar dafod 15 te. Wrth i ni weld Roland Smith. Mae o chydig ar ei ôl ar dafod 14 i fewn a fo am 15 hefyd y Cywys sydd yn arwen y ffordd ar y funud. Llyr Jones, Gwion Evans a Gavin Much yn trio'i gorau. Gavin fewn am 15. Gwion ar yndymain 14 o beth dwi'n gallu weld a Llyr Jones yn troi am ochr ola 14. Ie, Llyr Jones, mae dipyn o pocket rocket fi gen ochr cyflym iawn ochr ola ma wan. Fydd o'n gallu dal fyny efo'r boi sy'n arwen y ged fyny fyna. Hwy a hwyr. Llyr Jones, cwbl o flics awn y gymffon a lawr y portol a hi. A fewn am... Dafod 15 i Llyr Jones, dwi'n meddwl. Ie, ond maen nhw chydig ar ei hôl. Mae yna dipyn o wahaniaeth yn yr amseroedd. Mae'n job cadw llygad ar bob beth. Gwion Evans di hwn. Pencampwr y byd. Mae o'n dal yn Pencampwr ar y funud. Sgwni os bydd o mewn rhyw awr neu ddwy. Fydd Toa Henderson yn gobeithio yn wahanol. Fo sy'n bell ymlaen ar dafod 16. Mae o'n gneifio'r syfrdanol. Mod i gael llwyddiant ysgubol. Mod i dod o'n unlle braidd yn y 2 blynedd diwetha yma, a fo di'r dyn i'w giro fyswn i feddwl heddiw. Wrth i ni weld ond o lawr ar ochr ola yna. Fewn i'r goes ôl, 1 neu 2. Mae'n gyflym, mae'n daclus, a mae o'n meddwl busnes, Will. Ydy wir, ond drach ar y pwyntiau fan hyn, o'r pwyntiau dyn ni yn cael gweld. Wrth gwrs, mae yna mwy o farciau i wneud allan y cefna. Maen nhw'n agos iawn at ei gilydd, ond mae yna cyflymdra chydig be. Maen nhw wedi sbesio allan chydig. Toa Henderson, drach ar yr undermine na, anhygoel Aeron. Mewn a fo ac am ei fyny hitio'r top notch off. Y dyn o gogledd, mae'n dod o'r gogledd yr ynys gogledd, y coeliau i beidio. Cai Waka. Na ti. Llyr Jones te ar undermine 16 yn y gornel dde uchan a Gwion Evans lawr ochr ola 15. Mae'n nhw rhyw chydig ar ei holi. Toa Henderson yn benderfynol roi dafad rawn pawb Roland Smith. Mae o fewn am 17 hefyd. Mae Roland Smith yn fyna, da ni wedi bod yn sôn am bawb arall. Roland Smith mewn berig bwyd, ynddo. Gwion fewn am 16. Toa fewn am 18. Mae yna dipyn o fantes gen Toa fyny. Mod i roi dafad bron rownd i gydymeth o Seland Newydd. Mae hon yn dipyn o rownd derfynol, heiddiannol o Pencampwriaeth byd, Will. Yndi wir, mae'n rhoi gwers yn hyn ar bech o speed. A dwi'n siŵr fydd o wrth ei fodd yn gallu cyrraedd y brig fan hyn, adre o flaen, crowd ei hunan, ond mae yna lot o bethau'n gallu digwydd cyn hynny. Gwion Evans, fydd o wedi polsio nhw fyny, ddim tamed ar ôl efo fo. Fydd o'n sgorio yn dde yn y cefn a gobeithio. Gwion Evans, Llyr Jones, mae o ar 17 rownd y clustiau yna. Ond yma fo, Toa Henderson lawr ochr ola. Omlaen, Gwion Evans i fan hyn, ar standau, cwbl o flics rownd y gymffon iddo fo. Ond Toa Henderson, mae o ddafad union o flaen Gwion o beth dwi'n gallu gweld. Wrth i ni weld Llyr Jones yn gebech o gic yma yna. Neith o ddim panicio dim, setlo i lawr, gylhau'r boch na, a troi am adre. Mi fydd pawb yn troi am adre'n llythrenol dechrau wythnos nesaf, ond yn gobeithio mynd ar teitl adre fo nhw ar yr awyren, William. Ie, wir. Pwy mor dde fysa hynna. Gwion Evans yma. Fo ydy'r Pencampwr y byd. Ond am faint, fydd o eto, fydd na rwy'n arall. Pwy a hwyr. Toa Henderson. Mae gen i fo rhywbeth i ddweud am y peth. Llyr Jones. Mae o wrthi. 18 allan. Yr cychwyn ar y bol wan. Ond yn barod. Toa Henderson. Troi hitio'r ochr ola. A un dafad ar ôl yn y pen iddo fo. Toa Henderson yn tarrannu lawr y goes ola yna. Meddwl busnes.
Mae'n cael cneifiad I fywyd sy'n gwneud Toa Henderson. Un ar ôl yn y gorlan iddo fo. Be sy'n gen fo na? Ydy'r dyn yn y gorlan di bod yn garedig a cadw'r ola. Y gorau tan yr ola gawn ni weld. Dwi'n credu bod neb yn mynd I ddal o Wil. Mae wedi cael digon o fantes. Mae'r lleill o Lia Dafad ar ôl dechrau'r ynddo yna gen Toa Henderson. Anhygoel. Mae'r power na yn fanwl gywir. A fyny'r gwddwg a fo. Cwmpo lawr fewn i'r goes gyntaf na. Llyr Jones yn un. Mae o'n dod lawr o'r ola a fydd o fewn 19. Ond edrych ar Roland Smith yna. Roland Smith ar 19 yn barod. Fydd o cwbl o flecs awn y gymffon a fewn am Dafod rhif I gen. Gavin Much, mi o'n troi hitio'r boch ola. Ond dyma fo, Toa Henderson. Troi hitio'r ysgwydd gyntaf na. Gynhau o dan y goes. A dyma fo. Yn dod yn llenwi'r com na. Yr stodian yn mynd allan reit I pen y goes. Cwbl o flecs awn y gymffon. Ac allan ar Toa Henderson. Gwasgu'r bwtwn. Job di wneud. Yr gynulleidfa di cyffroi yn racs yn Aeron. Bron gymryd na ti, William. Ti'n golled y lais. Pwy di'r nesaf mlaen? Roland Smith, dwi'n meddwl. A Gavin Much ar Dafad 20. Llyr Jones yn dod lawr o'r ola 19. Pwy sy'n mynd I ddod yr ail I orffen? Dwi'n meddwl mae Roland Smith. Y Cywys. Mae gen nhw fantes o fod yn chwarae adre. A dwi'n credu bod nhw'n manteisio ar y fantes. Roland Smith te. Lawr o'r ochr ola na. Allwch chi fod yn sicr bod o wedi cadw'r safon. Mae'n gneifio'r taclis, mae'n cicio chydig wrth I ni gamol o. Y Dafad yn chwarae fyny, ond mae'n gwasgu'r botwm. Y dyn camera di cyffroi fyd Wil, dyn ni'n colli golwg ar bobl. Dwi'n gwybod wan Gavin Much fydd gosati, cwbl o blwyddyn. A mod I mynd, mod I dal fyny fyna. Ond am llawer yn byd o'n ego. Lle mae'r Cymru arni? Mae gen ni Wyddel. Yn y canol fyna yn y gwyrdd yn amlwg. Dennis O'Sullivan ar 19. Mae o dipyn ar ei holi. Gwion Evans fewn am I Dafad ola. Y Dafad ola neith o gneifio falle fel Pencampwriaeth Byd, William. Falle wir, ond mae'r job wedi cadw'n iawn. Llyr Jones fyny fan hyn. Yn hedfan mynd, llenwi'r com na. Mae di pincio I fyny hefyd. Allan ar Llyr Jones. Chwarae teg iddo. Da iawn, Llyr. Dwi'n siŵr fydd o'n eitha hapus efo hynna'n yma na. Dewch ni weld Gwion te. Ar y long blows. Y bachgen o Ogledd Cymru yn bell iawn o adre. Mod I chwifio'r fanner am flynyddoedd fel Pencampwriaeth Byd. A mae o'n cadw'r safon. Bydd o ddim yn colli ben dros yr ysgwydd ola na. Dio prin yn chwysu, dio wedi cneifio llawer. Dio ddim ond allan yn Seland Newydd ers pythefnos, 2 wythnos. Ond wedi ffindio I ger yn sydyn iawn. 1 neu 2. Rownd y gymffon I Gwion Evans. Ac allan o fo yn gwasgu'r botwm. A digon o gefnogaeth Gymraeg yn y dor fe fyd, William. Oes, wir. Chwarae teg, ti'n clywed nhw gyd yn gwyddi yn blwyddyn ymlaen. Dennis O'Sullivan. Y dyn ola, y Gwyddel. Cwpl rownd y gymffon wan. Llenwi'r grib na fyny. A gwasgu'r botwm. A dyna ni, ddiwedd rownd terfynol Pencampwriaeth y Byd. Wel, hwnna'n ffeinal deilwng iawn ar rownd terfynol y byd yn dod I boes. Anodd credu, ar y teg, oedd y cneifio o safon uchaf yna. Toa Henderson gorffen dipyn cyn y llaill, ond cymryd dim byd ffwrdd o'r llaill oedd nhw'n anhygoel nad ydyn nhw. Pan ti'n cneifio Dafad mewn 40-45 eiliad yla, dydy Dafad o wahaniaeth amser ddim yn golygu bod nhw'n mynd I ennill, achos y safon sy'n mynd â hi'n diwedd, siŵr neu Erwin? Ie, rhaid ti gael y safon, ond os ti ddim allan ar y blaen fel mae'n mynd yn anodd iawn. Wedi cael blaen, dydy. Di. Hitiodd o'r ffrant yn gynnar yn dod, a wnaeth o neb rili roi her iddo mewn ffordd, meddo? Na. Ond oedd o ddim ond fan Dafad oedd o flaen Roland Smith I bartner ond e. Ia, ond dim allan ar y blaen, mae wedi setlo lawr, a mae llall wedi gorfod trio cadw fyny fo. Toa Henderson, mae'n adnabyddus, mae'n gallu mynd ar y blaen fel yna, dydy mae'r speed efo a cwyrdeb na efo hefyd. Swn i'n ofan o'n y ffeinal o lawan. Nillodd o'n Corwen do yn yr Open na do. Falle mae bai Corwen dio bod chi wedi meithrin faswn dalent Arwyn. Chwilydd o'na chi. Ti di wneud gormod I cneifio Seland Newydd dwi'n credu? Daro ddim ennill yn sioe hyn o. Neddo. Ond hon di'r un fawr, ac mi oedd Gwion a Llyr yna, mi oedd nhw'n chydig ar ei holi. Falle bod nhw'n panicio chydig os di Toa di mynd fel ar y cychwyn a Gavin efo fo am dipyn. Lleill yn panicio wedyn a trio ry galed falle a mae'n bosib gostwng y safon.
O, a cael gwneud camgymeriadau yn trio dal i fyny, de. Cadw efo'r lleill. Mae llir yn mae'n gallu mynd yn Yndi, chwarae teg. Gwion, dyn ni wedi arfer gweld fo, yn gallu isten ôl, ond falle dod â'r ansawdd, dod â hwnnw trwodd yn cario fo weithiau. Ond, Safon wedi bod yn dda trwy'r adeg mae wedi bod yn net, yn anffodus, i ffitrwydd, a mae wedi cael trafferth efo'i gefn, a mae digon i... Ie, wel, yn amlwg pethau fel un sydd yn herio Cneifiwr yndi, ydy cadw'n ffit ac yn iech, a mynd allan i'r World Champs fel la, yn dipyn o beth. Ond mi oedden nhw'n na, da ni wedi gweld Cymru yn y 3 camp, yn y 2 camp, ddylswn ni ddweud, camp treiglo yma yna, y Thrin Gwlân, y Cneifio Gwelle a'r Cneifio Peiriant. Ac eto mae'r Peiriant yn ynglys i bod yn bipian yn wyll, a mae gennau ganlyniadau ni. Da chi eisiau clywed y canlyniadau? Yndyn. O'n i'n meddwl fysa chi, rhaid te, y Thrin Gwlân i gychwyn. Mi welson ni hanner yr rown terfynol yn do. A fel un ethi, yn chweched oedd Rosi Cunan, cyn Pencampwriaeth. 5 Marika Bradic, 4 Richard Hutchinson, 3 oedd Charisse Morel, yn ail Cerin Herbert, ac oedden ni'n iawn, Joel Harari, Henry, yn dod yn fuddigol, eto fydd. A wedyn... O Meinir wedi dweud yn oedd? Oedd, mi ddeth i ddweud, chwarae teg i Meinir. Y Cneifio Gwelle wedyn, chweched y Sais Andrew Mudge, Australia'n 5, Jonathan Dala, Cywi, Tony Dobbs yn 4, 3 Alan Oldfield, cyn Pencampwr, Seland Newydd yn 3, 2 o dde African ail a cynta. Tebohwn Niatsa'n ail, a Bonil Rabella yn Pencampwr y Byd Cneifio Gwelle. A dyma ni yr un ola, y Cneifio Peiriant. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dedau wrthych chi, boes. Yn chweched, Dennis o Selefan o Iwerddon. Gwion Evans, bellach ddim yn Pencampwr yn 5. Llyr Jones o Gymru yn 4. Yn 3, Gavin Much. Felly Cywi yn gyntaf ail. Pwy sy'n Pencampwr? Arwyn? Pryn o'r ddau. Toa Henderson yn ail. A Roland Smith yn Pencampwr Cneifio Peiriant y Byd. Unwaith eto. Unwaith eto, ac heiddiannol iawn, dipyn o Cneifio. Y Cywys yn rheoli yn Seland Newydd. Ennill bob peth, clean sweep mwy neu rai. Arwyn, ti di mwynhau? Do, diolch yn fawr. Diolch am dod ato ni. Wel, ti di mwynhau? Scab do. Gwych iawn. Diolch am y gwmni. Diolch i chi gyd am wylio. A welwn i chi tro nesa. Tan yni, ta-ta. Wyl. Yn Seland Newydd, allai? A ffwl!